the sign, maybe. Photo op. Jaanus, hello, how are you doing? Yeah. We do a great show. Yes? Thanks. Tere õhtust, daamid ja härrad. Eestis on korraldatud igasugused showsid, tantsud, tähtedega. Otsitakse superstaare. Kui siia maal ei ole toimunud mitte ühtegi korralikku kunstishowd. Täna õhtul toimub Eestis meie ajaloo esimene suurejooneline kunstishow. Aga enne seda meie õhtu jaguneb siis kaheks blokiks. Kõigepealt esinevad meile Kalev Mark Kostabi ja Greesi Desiree Langovits suurepärase kontserdiga. Peale väikest vaheaega, aga algab Kostabi show. Ma olen väga õnnelik, et Kostabi show toimub siin Tallinna Artspaces. Ja ma olen väga õnnelik teie üle, kes te olete loovad. Ja loova mõtlemisega inimesed, kes otsivad seiklusi. Sellepärast veel tänagi ma pidin ütlema, et rääkides siin kunstist, siis mis tähendab kunst? Kunst tähendab loovat ja vaba mõtlemist. Ma loodan, et see õhtu pakub teile suurepärased emotsioone ja et ei pea kiiresti kuskile edasi minema. Ma tänan teid. Aga nüüd ma kutsun lavale Greesi Desiree Langovitsi. Ja tema kaaslase Eesti kõige kuulsama kunstniku läbi aegade maailmas. Kalev Mark Kostabi!